Provincia Omasuyos, municipio de Achacachi markanxa, hospital de segundo nivel ukaxa lurt'ayatarkiwa. Ukhamarusa, janikirakiwa akaxa kunjamatixa irnaqt'añapäki ukhamaxa irnaqt'karakiti. Kunatapachasa, director irpiri aka qullayasiñ utanxa Roy Pati jilataxa sawayarakiwa. Servicios básicos ukanakaw janira utjkarakiti sumpachaxa, ukatxa yaqhipa qullaña yanakaxa mirq'inakäxarakiwa, sañäni máquinas de rayos X. Ukatx janipï qullirinakax kamacht'añsa urasapax yatipkaraktixa. Ciudades markanakarukiwa khithatäxi kunarstix mä markachirix qullt'ayasiri jutki jay ukkhaxa sasawa arst'awayaraki. Tiene muchas necesidades, por ejemplo, estamos teniendo mucha dificultad con el problema del agua, de la energía eléctrica, pero esto está, digamos, en gestiones ya con el municipio para poder mejorar el mismo, ¿no? Aka hospital qullayasiñ utanxa sapürux qawqha pacientes markachirinakarusa katuqt'arakpacha. Qhanañchäwinakarjamaxa 70 markachirinakaw purint'anipxarak qullt'ayasiñatakixa kunaymani usunakampi, jisk'a wawanaka, jilïr anta jilat kullakanakasa, usuri warminakasay taqi markachirinaka, kunarsatixa usuta jikxatasipki jay ukkhaxa. Ukatwa jank'aki munasiraki hospital de segundo nivel ukhamana irnaqt'añapa sasawa director qullirixa arst'aniwayaraki. Bueno, desde mi llegada también, como ya habían especialistas de su año de provincia, el hospital cumplía dualidad de funciones, tanto de primer nivel como de segundo nivel. Entonces, actualmente ese es el problema, definir este hospital, primero si va a atender pacientes, o sea, en primer nivel o pacientes en segundo nivel. Yo creo que esa ha sido una gran dificultad para que se inicien las gestiones.